Kedamtang Thangthang niphai 15 arni MLA Dorsing Ronghang saihem aboha mate quarter along arloso alam ke keklang aphuthak kedamtang Thangthang niphai 20 arni ahem asor atum pen pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei along lam ke kepho arloso lapen pinso ahem asor lapen MLA Dorsing Ronghang achor atum chelangsi ahokpet akangsai kelongji aphan pherangke amei along pen ningjepon. Bangso ahut MLA Dorsing Ronghang achor pen kaningjepon ateng ke bang risomar okorjang atum aning kachedok atumsi laso ahem along kesang. Seta jirlo apor ahut lapuson bang ahem kapasiksak abang ke chokche. Ladak lake inut MLA ahem. Lasi lapuson inut man kedo MLA ahem along kapasiksak atum aphan ingsai vek nangji pusi MLA achor Sangpi Sabina Teronpi pen sodak pen pinrempon. Aning kachingsam, aning kachedok atum latum abang, alang hem chojun, pin arloso hem chojun do, chojun dolo. Chojun dolong ke banghini ta latum dunlo, amat Guwahati kedamji pu amat. Penamso ta ladak vangjoi. Ladak vangjoi ma ajo abang ladaksi dokok. Latum banghini. Lasi laso anongve ajo komatne aning nangkesodun atum do. Ma komatne aning kejangje atum do. Ma kopi aronsi la kisuman atum kopi apotsi hem ketheng aran ma. Lapen latum aphan majok asomar noi seta pinrem nangji, ne hem nangkedotun atum aphan anta me case pilap nangpo, ma komatne jongsi ako mane aro are ma kehingno lason kacheplang atum pu aphan an seta me la kehingno kabot mas atum aphan an ke ekdom jerbeng lap nangji pusi neli ahin pen kachonangri. Lasi Achijun ta nangdunlo. Pupu ta si donsar pu asonlo mati chidam phone chevang phone lo alam ke. Lasi chijun ahut ta nangdunlo, oso. Chirudun pame, chithaidun pame. Lo lahai lo ke. Te koson aja la neng ke bang ha pu Guwahati kedamji pu ma ajo lo hai ke bang ke. Sameng ke dak sangpoksi, pina ba dak sonsi damji pu ajar lo. Aman ke lasi ingke ajo bang, kotona bang, thek ingke dele jo, nelitum menta chehelo ving tu mati. Amatsi ingke ha ajo kana por ne, konang ke ko, kopi apotlo ne, sonson tang ho, balam chang longsi. Ako adap ta, chevangji pulo aman ke, bang apor avedetlo ne bang. Hem ta kam do-o, bajar aman ke non helang chiyun ta, son ma ko. Ingpu kalilo, mukthorang hile damthu nang pusi, ako chevangthusi, son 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 pu amatsi ingpu nelo. Alam abang ke. Ke chinine dele he jong ke hodai ta chedam phone, chevang phone asomar abang aning chedok chehanglo. Aning chedok chehanglo ko. Amatsi ke pupu ta chedam phone lo, chevang phone lo. Amatsi. Ini, ang thelo bo, pu alam he jalo chingli ta nanglutdunbomlo, SP aphan ta. Nanglutdunbomlo, aning chedok aning chehanglo apot abang ta. Hodai si chedam phone chevang phone lo apot. Thangtheji bo, pu alam mani abang nanglutdun plotlo. Alam mani. Madu atum setame, emethang ahem pen kaprek ahem mate jirlo apor ahut lapuson kelut dam bor-i abang ke nelitum ahin pen pinremlo pusi BJP asong japo Bidya Sing Rongpi pen pherangke amei along ningjepon. Mane apon ke lalo he je, isi mane, after 9 lote ajo jirlo puta pumil he mekjang apor lo ke di mekjang apor ahut abang ke, apar isi ladak incident detlo he, bangpak seta, bang ahem adon kaprek, emethang ahem pen kaprek ke, baji ke, baji 11 along ke, ajat arlo pitong done hala ke akaprek lo sitame, son by forcefully kelut dam pini abang ke la, abang ke heno chokche lake, jok ta. Mane ke jok le klem ta hedi la abang ke la condemnable lake. News report, Karbi Anglong Live.